Tëëkɛ ruac mi cä lat ɛn ɣöö ram mi tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋdu kɛ ruac kiɛ kɛ ko̱r. Ram mi moc i̱ guur. Tëëkɛ ni ti cɛ guɛl kɛ cärkiɛn. Go̱r ɣöö bä lat yɛ. La ŋäc kɔn ni gua̱ran ram mi tetdi. Raan da̱a̱ guur kɛ ta̱a̱ ŋäc kɔn ni wun da̱a̱ guur kɛ dup da̱ŋ rɛw. Number 1, da̱a̱ guur kɛ cɛ i̱ dap kɛ riɛm. Number 2, da̱a̱ guur kɛ cɛ i̱ pith kiɛ cɛ ji̱ rɔm. Ɛ kɛn gua̱th da̱a̱ rɛw tin nyoth ɣöö raan ni guur. Ci kɛn te tɔ̱ kärɔ̱diɛn. Ŋäc kɔn ɛ bɔ̱dɛ wec ɣöö nɛnɛ mi ci riɛk ben. Gua̱n nath, jɛ la rɔ sacrifice ko bɛ nɛ, bɛ na gaŋ ŋäc kɔn ni wecdan cäŋ ci ben ko̱r. Wuni la kɛn mɛn kɛn a gaat kɛn i̱ dit la kɛn ka bɛny piny bikɛ wä raar wec ko bikɛ wä nyieny kɛ ma bɛyɔ ma näŋ na ko di bikɛ wä li̱w kɛ nhiam kɛn gaatkiɛn kɛn kɛn i̱ li̱w. Ɛ rol wutkä ko gua̱n nath. Cärɛ kɛ wut mi ca wut mi ci ko̱r luäŋ ca gua̱n wec cä lɛ ŋut la gat ɛ yɛn känɛ kuɛn. Kɛ ɣöö di gaŋ ɛ wec. Ram mɔ gua̱n wec kä kɔn kɛ definition kɛ thoŋ nuɔrä. Jɛ lar a riɛn mi ci riɛt mɔ ram mi ci kuakä diaal päl. Ko bɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ do̱rɛ kiɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ wecdɛ bɛ lat kiɛ bɛ tɛr kɛ ko̱r cikɛ ni di ci li̱w. Kɛ dup ti ŋuan kä Ethiopia wä ni kä South Sudan anywhere kä wä ni bi nɛɛkiɛn luar. Nɛ tɔ̱ kɛ ji̱ wec. Therefore ram mi ci tëkdɛ thop kɛ kui̱du. Ko bi cieŋ a lɔr. Ram mɔ gur. Ko ci jɛn kärɔa la beneficiary mɔ. Tɛm mi bidi ci run ku thiaŋ rɔm mi gaatku. Ti kɛ buɔ̱m ko di cuɔ̱ɔ̱ŋ tɛr kä bidi. But ci ram mɔ cɛ jiɛn ko bi cuɔ̱ɔ̱ŋdun bɛ wä tɛr kɛ ram mɔ gur. Mi kui̱c ji̱ ji̱ ram mɔ mɔnɛ. Therefore mi ji̱ ram mi nyuur baŋ thilɛ mi luäk na rɛ society kä. Lo̱k ɣöö bi sacrifice bi lat kɛ kui̱ wec. Ɛn ram lät sacrifice kɛ kui̱ wec ɛ guur puɔ̱nydu ji̱ ram mɔ. Mi dɔ̱ŋ kui̱ jɛ. Nɔmɔ tɛ te run 18. Dɔ̱ŋ ti run ti 40. Cɛ i̱ dee dap di i̱ dap. Du nɔ kɛ carɛ kɛn ɣöö cɛ tëkdɛ go̱r bɛ thop kɛ kui̱du. Ram mɔ guur. Mi kui̱ ji̱. Jɛn kui̱ yɛ la nɛn ba ran cɔl i̱ father of the nation. Nath Garaŋ ni wut cɔal i̱ Nelson Mandela ni ram dɔ̱diɛn Doctor Machar ni ɛn ran ni ram mi ci fight kɛ kui̱ wec jɛ la cɔal i̱ gua̱n wec kɛ jɛm. Ɛ jɛn reason mi ciɛn. I'm very sure ɛ kɛl, kä min pal yɛn ji̱ kɛ cɛ li̱w kɛ ni̱n diɔ̱k kɛ min kɛ ni̱n da̱r wä kɛ kui̱ tɛk kɛ dun kɛ kui̱dun. That is it. Thilɛ mi dɔ̱ŋ mi luɔt ɛ go̱l kä. Kä cɛ lun rɔɔdɛ ci ɛn ŋa̱t thilɛ jɛn pride mɔ kä. Tha̱a̱ŋ nath bia kɛp negatively kä ci jɛn. Ɛ lat nɔɔni ran. Man tëkɛ cieŋä ti ni ti ci li̱w ti ci gɔalkiɛn ba̱ny piny kɛ kui̱ kɛ bi wecdiɛn lɔr. Ni tɔ̱ kɛ very important kɛ gua̱nikun yɛn ni ti ram ji̱ ram nyuur baŋ mi thilɛ mi luäk kɛ wec. Yeah, thank you.